Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Apay, sadino ti papanam, Mari Toyang? Dimo aya madlaw a nakasukatak, Mare? Ita laeng a nakitaka a nakasukat. Mapanak makikasar dita abagatan. Ah, wen gayam. Adda agkasar dita abagatan. Sumaruno ni Badongko, Mare. Ay, ngem nagdakkel metten dayta hambagmo. Kasla met mapanka makitienda. Sika ketdi met, Mare. Kasla saanka a taga-Kabildatan. Daytoy a hambag, pangikargaak iti iyawidko a karne. Wen, ngem dakkel unay dayta hambagmo. Kalalainganna, Mare. Nagadu ket a madildillawmo. Mapanak man laengen. Bagas ken asin ti mapanmo gatangen idiay tersena ni Mari Kuanang, a? Wen, Antay, dayta laeng met gayam. Iyawidmo a dagus, ta kasapulak, aglutoak iti pangaldawan ni angkelmo. Wen, Antay. Ala, inkan, ta ne, aldawen. Sadino ti papanam, Kuarog? Magmagnaka met. Dita tersena ni Kagawad Kuanang, Tata. Siak, mapanak met dita kasaran, dita abagatan. Agur-urayak ti pagluganak a tricycle, ta masadutak a magna. Kasta kadi? Intan a, idiay kasaran, ta makipanganta idiay. Ibabaonnak met ni Auntie Kabanang. Bay-am daytan. Ta aramidem, mapanmo alaen diay tricycle mo, ta mapantan idiay kasaran. Darasem, ta ne nagpudot. Ha? Ay, sige, Tata Badong. Urayennak ngarud ditoy. Ay, kunak no nakalutokan, Donna. Mabisinakon. Ay na, ania koma ti ilutok? Ket diay imbaonko a mapan gumatang iti bagas, saanen a nagsubsubli. Ni Kuarog? A, sino koma pay ngay ti sabali nga ibaonko? Ket no nasabatko, inluganna ni Pari Badong iti tricycle-na. Ania? Ti panagkuna ket mapanda idiay kasaran dita abagatan. Ay, unay metten daydiay a Kuarog. Inyawidna koma pay met a diay bagas. Awanen a ti kanenta. Mabisinantan no kastoy laeng, hey? Ay, diak la koman imbabaon. Siak la koman ti napan gimmatang. Ay, saan pay a naladaw ti amin. No siak ti ibaonmo, sigurado a magatangko dagita nga ipagpagatangmo. Saanka a mapan makikasar? Nambarak koma. Naumaak nga umat-atindar kadagiti kaskasar. Diakto pay kinayat ta al-alaendak a ninong ta naumaakon. Sige man laengen. Sikan ti ibaonko a mapan gumatang iti bagas ken asin. Ti ngay igatangko? Apay, awan kuartam dita? Ay, pulos. Ay, siak la aminen ti paggapuan ti maigatang ditoy balay. Sige, mabiit laeng ta innak mangala. Ania ti makunam, Kuarog? Nagmayat ti makikasar, ania? Wen ngarud, Tata Badong. Nagadu ti makitkitak a nagpipintas a chicks. Nakingka kay. Agumaka, Kuarog. Kitam, ni Nana Tuyang met diay madama nga agsalsala. Ha? Ay, di la mabain a bakbaketan. Widawid a widawid idiay tengnga. Inka partneranen a. Ay, pakpakawan met a. Nakitanakon aya, nagsala iti kasaran. Ah, tapno tumured ti pakinakemmo. Inta pay idiay ayan ti agiinum ta makishotta. Ay, uray ngata nabarbartekak iti kasta unay, diak kayat ti agsala. Kababain. Ay, aguray man. Ta mapanko man ayaban ni Tuyangko nga agsalsala dita tengnga. Ay, Tuyang! Tuyang! Ay! Nagmayat ti agsala, Badong. Umayka metten tapno mawagwag dagita taba dita bagim. Dika la mabain. Imbag koma met a no bagbagaymo ti agsala. Naa, bagayko met. Ania bagay? Katkatawaandakan dagiti tattao. Ania koma, bibiangda. Ti napateg, naragsakak ita. Aha, dinak man pakibiangan sika, Badong. Aramidem ti kayatmo, ta aramidek met ti kayatko. Sige, agsalatayo! Apay a kasla awan tao dita balay da Pari Badong ken Mari Tuyang? Talaga nga awanda, Kapitan. Ta napanda nakikasar dita abagatan. Aya? Apay, saanka a mapan, Kapitan? Ay, pampanunotek ngarud. Mayat met ketdi no saanka a mapan tapno adda kadua ni Mari Banang dita balayyo. Ay, nateng manen ti lutlutuenna a sidaenmi. Imbaonnak ngarud nga umay gumatang iti bagas. Mano kilo? Ngem, ay, saanak sa a gumatang, a. Apay met ta saan? Innak sa la idiay kasaranen. Pamasahek ti intedna nga igatangko. Ay, Kapitan, kayatmo ta maungtanka? Ay, uray maungtanak, basta mapanak idiay kasaran. Ay, Naa. Adda umay a tricycle. Agluganak ditan. Naa. Sige, Tata Badong. Aginumka, ta nagadu ti arak nga in-inumenda ni Aw. Ay, wen ngarud, Kuarau. Ngem, medyo nabartekak sa. Saan pay? Ket no napigsaka pay la nga agigup iti digaw. Kasano man la ibaga dayta met? Ket no nakamanokan a mallukong ti digaw. Ay, wen gayam ania. Ket naanawam met laeng ni Nana Tuyang nga agsalsala idiay salonan. Imbagak ngarud nga isardengdan. Inungtannak ketdin. Baybay-am ngaminen. Di la mabain. Diak man la maaramid ti agsalasala dita tengnga. Pakpakawan met a. Nagadu a babbalasang a makakita kaniak no siak. Di uray awan. Nagur-urayak met la ketdin idiay balaymi, Mare. Ngem awan met lat mauraykon nga Enteng a mangyawid iti bagas. Napan nakikasar ni Kapitan, Mare. Kayatko ti agunged. Ngem awan met ditoy ti ungtak. Adu ti kakaarrubatayo a napan. Ay, isu met la gayam a. Wen. Ket mapanta metten makikasar, Mare. Kayatmo? Ay, no kayatmo, ay di kayatko metten. Sige, mapantan, Mare. Wen, mabiit laeng ta irikepkon daytoy tersinak. Ay, urayennak, Mare, a. Ta mapanko met alaen diay balunetko idiay balay. Naa, ta apay, an-anuem dayta balunetmo? Adda pangaramatak, Mare. Ay, shh! Agmaymaysaka met ditoy tengnga ti lamisaanen, Kuarog. Sika ni uncle ko nga Enteng? Naa, ta dinak payen mabigbig gapu iti bartekmo. Nabartekkami ngamin ken ni Tata Badong. Ayanna ngay ni Pari Badong? Ha? Nay, napanan man ngay. Adda laeng ditoy itay. Ay, tila napnapanannan. Agtugawka ketdin ta aginumta, Uncle. Ay, kayatdak a pagsalaen idiay salonan ket. No di agsatka pay, tapno nalalaing ken naturturedka nga agsala. Ay, wen ania? Pampatured ti arak, Uncle. Ay, kunakon kay, umaykayo met laeng a kukumarek ditoy kasaran. Simmurotkamin a ta addakayo met ditoy. Mare, nakitam ni Enteng? Immay ni Kapitan? Diak met nadlaw, Mare, ta ammom metten idi nalpasak a nagsala, immayakon a dagus ditoy kusina. Dimo kunaen a sika ti maysa kadagiti paraluto. Ay, imposible nga agbalinka a paraluto, Mare Tuyang. Ket no dinengdeng laeng met ti ammom a lutuen. Ay na, ay, para isupot ti ar-aramidek ditoy. Naa, napunno ngaruden a dayta supotmo. Hambag ti awitko, kukumare. Saan laeng a basta supot. Ay, Mare Tuyang, ay, nabartek kadin ni Badongmo? Saan met ti kunak, Mare. Na, ay, kitaem, aw. Isu metten diay agsalsala idiay tengnga ti salonan. Naa, wen ngarud, a. Kitaek man. Nay, nalaing met gayam a sumala ni Badongmo, Mare. Ay, awanen, nabarteken ni Badongko. Wen, Uncle, agsatta laeng. Saanta pay a nabartek. Kuarog! Oy, Kuarog! Ha? Asinoka itayan? Ay sus, nabartekan a talaga ta dinakon mairupaan. Sika ni Auntie Banang, a. Siak ni Kagawad Kuanang. Ay, ayan ngay ni Uncle ko? An-anawaen ni Antem, ta duadan ken ni Kabadong nga agsalsala idiay salonan. Naglaingdan. Mapanak sa met makisala. Sige, pare, agsalata. Ita la naammuak a nalaingak gayam nga agsala. Uray siak ngarud, pare. Ken ammom no ania pay ti nadiskubrek ditoy baket? Anuyan? Siak gayam ti katatarakian ditoy entero a kabildatan. Tumigilka nga. Ket no ako? What? Ay, Badong! Katkatawaandakayon dagiti tattao ditoy kasaran. Isardengyon ti agsala. Ania ket ta katkatawanen? Ken no palpalakpakandakami? Wen, pare. Oh, ay, ay, da. Kasta unay a ragsakda mangbuybuya iti salami. Agawidtan, Badong. Nabartekkan. Ania gapu? Sika laeng ti agawid. Ket asino ngay ti kaduak a mangyawid kadagiti kukud ken ulo ti baka? Ha? Ay, wen ania? Ay, nagrigat no hold-upendak dita dalan. Ay, wen a. Awanen ti sidaenta iti makabulan. Isu nga umaykan ta agawidtan. Ay, wen. Ay, bye-bye, pare. Agawidtan. Panawannakon. Wen, iyawidmi ngarud diay ulo ken kukod, pare. Umaykanto latta makipulutan no kayatmo. Sige laeng, ituloymo ti agsala, pare. Yeah. Mare, nakadkadlaw met a kukod ti karga dayta handbagmo. Wen ngarud a. Madlaw aya? Saan met ti kunak. Ay na, kitaem man ne. Rumrummuar dayta kuko ti baboy. Ay, wen! Ay, sus! Nagluko metten daytoy a kukod. Ay, nadagsen sa unay dayta iyawidmo, Mare. Adun sa unay ngamin ti karga ta bagmo. Pudno, Mare, amangan no agsakit ti abagam a mangaway. Kasano koma nga agsakit? Ket adda met ni Badongko a kaduak nga agaway. Mare Tuyang, ammom ti kasayaatan nga aramidem. Ania, Mare? Bingay-bingayem dagita a kukod. Itedmo kaniak ti maysa, ket ti met maysa ken ni Mari Kuanang. Wen a, tapno adda met sidaek. Ay, wen ania? Wen, Mare. Madi ti agim-imot. Wen nga agpayso. Ay, sige, bingay-bingayek laengen kadatayo nga agkukumare. Kasano ngay, Mare? Ket saan metten a kayat ni Kapitan ti agawid. Ay, wen ngarud, kukuana metten diay salonan. Ay, saan a mabalin. Innak pagawiden. Ammok latta no pangan-annuam dayta intugotmo a balunet, Mare. Ay, ammo, Mare. Para laeng ken ni Kapitan dayta. Wen, Mare. Tapno mapaawidko. Saanak a nabartek. Isu a dinak pagaw-awiden. Saanka pay a nabartek? Ket agdiwer-diwerkan? Dimo ipakpakita dayta balunet ta diak kabuteng dayta. Saanmon a kabuteng daytoy balunetko? Saanen! Isu a panawannak ditoy ta agsalaak man. No ngay ibagak kenka nga adda kukod a yawidta. Ay, adda innalam? Ket wen, Ay, ket no dimo kayat ti agawid, agbatika ngaruden. Ha? Agsalaka agingga iti kaykayatmo. Nagkuna kenka. Ay, agawidakon. Yangerta dayta kukod. Ay, ni Kuarog ngay. Ay, nabartek met. Innak ayaban. Ta igupenmi ti digo dayta kukod. Sino ditoy ti nalaslastog ngem iti saka? Ay, Kuarog! Ha? Ania ti pagung-ungtam? Dagitoy amin a tattao ditoy kasaranak. Awan babainda. Ay? Ay, Agawidtan, ta nabartekka. Diak kayat ti agawid agingga nga adda madanogko. Ay, madi a ti agdanog. Ay, agsublikanto. Apay nga agsubliak pay laeng ngay? Ay, napigpigsaka ngamin inton makainanaka. Ay, nabartekka. Isu a nakapsutka ita. Ay, wen ania. Ken, apo, nagadu dagiti napintas a babbalasang no agsublika inton bigat. Ha? Wen, Angkel, maawatakon. Agawidta ngaruden. Nay, saanka met a nakasukat ita, Mare. Ngem nagdakkel manen dayta bakbaklayem nga hambagmo. Ket mapanak manen makikasar-ad ita laud. Naa, amin sa met ti nakasaran ket atendaram. Imbagak ken ni Badongko a sumaruno. Aya, ay ket sumarunokami met ngaruden a ken ni Mari Banang inton madamdama. Ay ket wen a, mapantayo amin. Ket wen, ti napateg, awan ar-aramidentayo a madi idiay kasaran. Ket dagidiay kukod nga inyawidmo, Mare, impakadam met laeng dagidiay. Wen a, imbagak a pagbibingayantayo kada kapitan. Ay, nairamankami pay nga opisial. Ay, ket kasta talaga a, Mare. Uray kitaem, inton sumaruno, naynayonandanto ti itedda. Ala, sige, Nana Toyang! Inka latta makikasar. Ti nasken, awan ti madi nga ar-aramidem. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.